Anhte a Madu Yesu Hkristu a Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ara gaw ahkying aten jaw na mungga hkam la ni yawng a ntsa tut nawng e anga nga u ga law. Yang gaw dai ni anhte hpa majaw akyu hpyi ai n lu ai ta ngu she, daw masum hku na gaw anhte hpyi ai lam shut ai majaw, Chyum laika hpe hti mayu ai. Yaku laika daw kaba 4 kaji 3 hta e, nanhte hpyi timung, n hkam la lu myit dai. Kaning rai nme law, nanhte a pyaw daw lam hta ginlut kau myit ga, n mai ai mahtang nanhte hpyi nga myit dai. Anhte akyu hpyi ai lam, hpyi shut ai majaw re, n mai ai hpe hpyi ai majaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe jaw ai lam gaw, anhte a asak hkrun lam hta e, shi a hpung shingkang hpe shatan shadawng na matu jaw ai re. Rai timung, dai ni kalang marang anhte akyu hpyi ai lam hta, mungga hta tsun ai gaw hpa baw tsun a ta? Pyaw daw lam hta ginlut kau myit dai. Ngu mayu ai gaw, anhte asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a hpung shingkang a matu n re ai sha, tinang a tinggyeng akyu a matu sha hpyi ai majaw, Karai Kasang n jaw ai re. Hpyi shut ai ngu shaloi, tinang a tinggyeng akyu a matu hpyi ai majaw re. Karai Kasang gaw anhte hpe tinggyeng asak hkrung na matu n re. Anhte kaw lu ai lam mahkra, anhte hpe Karai Kasang shaman ya ai lam mahkra gaw, shi a hpung shingkang hpe shatan shadawng na matu Karai Kasang shaman ya re. Rai timung, anhte gaw shi a hpung shingkang hpe shatan shadawng na matu n re ai sha, tinang a matu, tinggyeng a matu, tinang a lu lam lam a matu, tinang arawng lu na matu, hpyi ai majaw n lu ai. Akyu hpyi ai, n lu ai hpa majaw, tinang a arawng pru na matu sha hpyi ai rai majaw gaw n lu ai. Dai rai majaw gaw, tsawra ai Hkristu hta hpunau ni, kamsham ai kashu kasha ni, anhte akyu hpyi ai gaw, tinang a tinggyeng na matu sha hpyi la na matu n re. Akyu hpyi ai ngu gaw sasana langai mi re. Dai majaw akyu hpyi nna sasana galaw na matu re, hpung shingkang shatan shadawng na matu re. Dai ni nang ngai anhte ja gumhpraw tam ai lung paga ga ai, ja gumhpraw tam ai paga ga ai awng dang na matu anhte akyu hpyi ai. Rai sa, rai yang anhte awng dang na matu akyu hpyi ai ngu shaloi, awng dang wa yang nang hpa baw galaw na? Dai ni anhte Hkristan shingwang kata hta mung law law anhte mu lu ai. Paga ga na awng dang wa yang, lusha hkum wa, paga ga na awng dang wa yang, num kaji shalaw wa, paga ga na awng dang wa yang, tinang kam ai hku asak hkrung wa, Karai a magam gun ni hpe pyi naw gaw, gumhpraw lu ai sut du ni n kaw n law rai wa, ning re ni na asak hkrun lam gaw galoi mung ngwipyaw ai ngu ai Karai Kasang kaw na chyeju n lu ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, tinang a tinggyeng a matu sha hpyi ai rai majaw gaw, asak hkrun lam hta chyeju n byin ai, chyeju n byin ai, yawn hpa de kayau ai. Dai majaw gaw, hpyi timung hpa baw rai ta ngu shaloi, n lu ai, n lu ai. Dai rai majaw gaw, mungga hta anhte hpe shadum da ai lam gaw, nanhte hpyi timung, n hkam la lu myit dai. Hpyi timung, n hkam la lu ai. Hpa majaw ta, kaning rai nme law, nanhte a pyaw daw lam hta ginlut kau myit ga. Anhte a pyaw daw lam, tinang a tinggyeng a matu sha, tinang a myit pyaw lam a matu sha, tinang a arawng a matu sha, anhte hpyi ga ai. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, n mai ai mahtang nanhte hpyi nga myit dai. N mai ai mahtang anhte hpyi ai re majaw, dai ni Karai Kasang gaw baw rai n jaw ai. Dai ni dinghku hta rai timung, dai hte maren, tinang a dinghkrai asak hkrun lam hta ting dai hte maren, anhte akyu hpyi ai ngu shaloi, tinang a tinggyeng a matu, pyaw daw lam a matu sha hpyi na matu n re. Dai majaw, dai pyaw daw lam hta ginlut kau na hpe Karai Kasang n ra ai. Dai rai majaw gaw, n mai ai mahtang hpyi ai rai majaw gaw, anhte hpa baw re ta, n lu ai. Anhte hpyi ai lam shut ai majaw, anhte akyu hpyi ai lam shut ai rai majaw gaw, n mai ai hpe mahtang anhte hpyi taw nga ga ai rai majaw gaw, hpyi timung n lu ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte akyu hpyi lam hta, nambat langai, yubak mara kaw na lawt ai ni rai ra ai zawn, nambat lahkawng hta, kam shut ai myit hte n rai, kamsham ai myit hte anhte hpyi ra ga ai. Nambat masum hta, anhte hpyi ai shaloi, kamsham ai myit hte, anhte hpyi ai shaloi, anhte hpyi ai lam n shut na matu mung ahkyak ai. Karai Kasang a hpung shingkang a matu sha anhte hpyi na matu re ngu na, dai ni daw masum hku na n-gun jaw mayu ai. Dai Madu a chyeju gaw nanhte hta e anga nga ma li ga law.